juragân jiyâ. Aku ngoca', mon mellè rebbhâ la bhâkal jhâghung majâr. Tao? Sapa sè ta' majâr? Kok majâr, Bang? Iyâ, iyâ, iyâ. Sapaan? Èpabâli bi' kota. Roko' mau kira jadi anu, tumpes banyak. Sapa yang keliru, deh? Meren. Abo anu, Kak Agus ta' majâr, ghi. Ta' majâr. Oh. Kok majâr bâbâli bi' Kak Usi? Iyâ. Sèttong sè lebbi konèng, jâ, Kak Sigit. Oh, nga'. Juwâl. Osang rèya. Songona, anu. Ada yang mengenal. Polè, sapa sèttongnga? Bân bâri'. Malem, Cuk. Mon abâdhâ kèna? Tao sè kèya mau kita antar kèya. Berarti anu, malem masuk. Kak Sigit abâdhâ kan jhâghung. Entar, Bun. Sebiting ngelaken 15. Èjuwâl. Entar kau cintar kèya. Èjuwâl kan berapa? Èjuwâl 50. Bentar aku entar jadi ki. Mana jual juga macam mau, saya kan sih ngarep. Iyâ. Pasti ngarep, masalah. Salah. Sè andi' sapa? Sabân, sabân. Sè andi'. Sè andi' Sugi. Bo. Ijâ rèng ghun sakanca'an kèna. Dibayar kredit, ya. Mon mellè kan jhâghung majâr. Ijâ, amu sih. Ya, sabhârengan tolong-menolong, padâ. Hah? Tolong-menolong. Lah, ada tolong-menolong, jadi ada. Bilâ bâdâ pèssè ngarè'. Oh, iyâ. Iyâ, tolong-menolong. Kayak mau nedul, dia beri ngampong. Ah, betul, betul. Bahaya. Bâdâ, Ma. Emang tadâ', bidun. Arè, pan, lima arè. Dimma? Rèya, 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 rèya. Rèya, kèng, kèng, sampèyan nè, kèng nè, la ta' kèra jâ. Ta' kèra jâ. Kèng mon neppon gitu ya, ya paling benyah. Ah, mau ngajak gun tadâ' sampèyan tadi. Tidak keren aja lah, bucok, ro, ora rebo, emang. Jeng la nyenna, usi coba lagi sing arè. Oh, jatuh. Wah, tak bisa, gue ngampong. Sè karpet ta' posang kan melandingan. Ta' diriyen, ah, posang, posang, rebo kan jagung. Kan melandingan mon tadâ' belliyân ngèco' padâ. Menteri sore entar kok. Cap, lambi komandan tugas ke melandingan. Oh, perang gini, yo. Edung-tedungan banget, rebo aja. Iya, kata sedikit bener kece, pada pegel. Soal apa? Sikit la karè juwâl ka orèng, mati ya arè. Bi' Kak Sigit juwâl ka sapa dah adân, Ji? Apa? Anu, aku lagi sapa, jadi bukan belajar, Kak Sigit. Ya, orèng ya belajar. Kok bukan belajar, Kak? Bukan belajar. Enjâ', kebesian berapa, Ji? Kena kebesian berapa? 2 juta 400 segami. Cuma dolo, 10 juta. Bellina 1 juta segami. Tanggung kebesian berapa? Apa 1 juta? Ada vertigo, Bang. Kan kembule. Tapi napa? Mon ta' èsoro mellè, bi' juragân, nah. Jhâ' mellè. Jhâ' mellè. Mellè kan jagung, ghi. Jhâ' pamangkang. Jhâ' juwâl. Jhâ' juwâl. Sapa juragân, Ji, kena? Kacong. Kacong pola. Juragân komo. Paghenna, kena masuk YouTube, rè, kena. Lain cuma mereka jagung. Ènom, Ibu, mana ada rebbhâna ènom, Ibu? Karena juwâl aèng. Ambu, Ibu. Dâ' budi bân ambu, Ibu. Ambu lah, mon la marè mon kan jagung, bâjâr ghâllu, pas ngarè', Ibu. Engko' la bâjâr, kasih ke andi, bân bâbâli kan, ko'. Mara, kurang ijab. Bân mè' bâbâli, Om Usi. Nih, sareng ngoca' tandi pèssè. Wuh. Kiri kok. Takon karo manaman kedone, nih. Iya. Iya, manaman kedone. Ma' menyaman kangko' kena. Di lapangan semuanya berisi bentrok masalah pagang sakit. Penasaran kan, anu, ruang, kebocaan ruang. Ini murjan lanceng, ya. Mè' temmo cok ini murjan lanceng, kena. Iya, panas. Jadi orang kita di muka ada, ya, terjadi di lapangan Mortaji, debat masalah kan pagang sakit. Iya, iya. Wah, boleh dong, sapa deh? Iya, boleh. Bânnè ghunangan nonong tellor, menang rebbhâ utang piutang. Tellor piutang. Makin nang rebbhâ utang piutang. Ini mau Pak Ngaji lebih bener sih. Duh. Pakan apa sih ini orang malah dimakan pakan. Kèng lè tadâ' kan pakan, Ji? Ada, 300. Ta' majâr. Bâ' kebisian bârâmpa sambin, kena? Ketiga molat, dong. Ketiga molat. Ana' budhâk nyetor. Bân nyaman, bân marè anu, kan mon ta' soro jârâghâna, kana'. Jhâ' matowa, mellekan pakan. Imo ta' soro jârâghâna. Imo soro tang jârâghâna kabbhi. Bilâng ngabâlâ, rem, dâ' langsung. Masa adâ' iyâ jârâghâna? Wah, andi', Bon. Dina bân cè' èrè Jedul. Dul èrè, yâ. Dul tarèng ghuna jâgâ sama dengan minggu udah berapa bulan dah, iya. Mon kadul, mon kadul dah yang ngasih. Ini kan bakal hinggi depan, ya. Paya dâ' remma mon congko' bi' jârâghân, Bânji. Tidak tahu, nunggu nih gitu. Paya. Enga' bânnè engko' sè sala, ko' ghun rekam rè, kan? Dâ' remma. Ambuwi, mellekan pakan, mon ta' soro jârâghâna. Iyâ. Jâgâ malangga. Sila la, Mbah, kula ngobeng kan jhâghung. Sekian. Iyâ, Pak, minta ka jârâghân. Jârâghân ngejjhit. Iyâ. Iyâ. Apa bâli sih sapèna? Mè' pabâli, kana', sapèn sapa jiyâ, kana'? Duh, paya. Bânnè ghun tellor marello satèya sè satu. Iyâ, to'-koto', Dul. Caca èkèdhing, yâ. Dulu lagi ganteng, ya. Kayak begini kan, Pak, ambil jalan, makan dulu, Bos. Be, oke. Cè' rèng-rèng ngobu sapè terro, iyâ. Bâh, bânnè rèng ngobu sapè jhâ' la jârâghân jhâmo. Sè ngobu yâ kan pakan, kan dâ' iyâ biyasana. Iyâ la, terro dâ' iyâ. Bâh. Sapè jhâ' mènta ghun jârâghân. Kan pakan lebih sekian, Mbah. Ibu din makin dika. Catet dulu seperti itu. Lembak nengko' bae. Nengko' dâddhi jârâghân, nah, ta' bherri' kok, Bu. Entah apa lho, kada. Oh. Ibu sopan kabbhi jârâghân. Ini mungkin saya nyampaikan, ini tenang, gitu. Tanding laè kerrap kalah, ah, ngoca'. Anu, Bah, kurang stabil, Bah. Cak kancana ngoca' è budi. Sè ngampakan ta' major la, bro. Cak gun, bro, dadi bro. Wah, ya. Iya. Kan di rumah kerrap, ya. Wah, Pak. Oh, jin pasal, ya. Kena bro, rapi, rapi. Oh, mon kan. Oh, orèng sore-sore, akhirnya iya. Manjur menang, ah. Tangan pakan, jur menang, jur menang. Iya, iya. Intinya sekarang ini debat kan pakan, guys. Ini mau lanjut. Buat yang nonton video ini, tolong jangan bawa perasaan. Ini guyon tapi serius pola nungguan. Bâh. Mè' temmo. Tak komentar sekali. Di rumah. Pola aja kan mundur ngerana. Siapa? Ya, mulai gila tak komentar. Masa? Haji Dul Hadi, dak, mah? Mata kong. Bâ ngobu sapè rajâ, deh. Bâ bânnè polana molaè ri'-bâri'en kan ngobu sapè rajâ. Pas ta' toman kalapa ngetren sapè kènè' malolo. Kirim lagi sih. Tapi ta' ngakan sapè, Dul. Hah? Kènè' sakalèan adâ'. Masa, Bet? Dua ya. Wah, mon Kak Sugi, Bon. Nom-ènom Sprite, Bon. Teppa' ka ghidhungku jâ. Wah. Masa? Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Sahar. Salam sapè buru tolu buru, sapè mikir tolu mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mon ta' soro jârâghân, jhâ' matowa. Jhâ' matowa. Jhâ' matowa. Ngetek perintah, terus perintah. Gampang, Ji. Cekok bah urus, eh.